Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Муравьев Амурскай 2030 программаҕа бырайыактары көмүскээһин түмүктэннэ, экспертэр күн устата 58 үлэни сыаналаатылар. Ааспыт сылга Дьокуускайтан улуустарга маршрутнай автобустар 24 000 рейси оҥорбуттар. Чурапчы уонна Горнай улуустарыгар үлэ хайдах барарын билистибит. Сааскы халааны куттала суох аһардыыга үлэ салҕанар, муус харыыта тахсыан сөптөөх учаастактарга хараардыы, эрбээһин үлэтэ барар. 2023 сылтан Аммаҕа социальнай хантараак нөҥүө бэйэ дьыалатын арыммыт дьон быыстапка-дьаарбаҥканы тэрийдилэр. Аан дойду таһымнаах балет Дьокуускайга 12 төгүлүн ыытыллар бүтүн Арассыыйатааҕы стерх балет бэстибээлин үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Саха сирин 2032 сылга диэри социальнай-экономическай сайдыытын стратегиятын итиэннэ 2005 сылга диэри сыаллаах көрүүтүн толорууну Ил Түмэҥҥэ буолбут Бырабыыталыстыба чааһыгар дьүүллэстилэр. Бу докумуон 2018 сыллаахха ылыллыбыта. Кини сүрүн сыала-соруга киһи сыаннаһа уонна сайдыыта. 2020 сыллаахха аан дойдуга энергоресурсаҕа сыана түһүүтүн уонна экэниэмикэни ньиэп, гаас эрэ буолбакка, атын да өттүнэн сайыннарар туһуттан стратегияны уларыппыттара. Стратегия бастакы түһүмэҕин түмүгүнэн валовой региональнай бородуукта икки төгүл кэриҥэ улаатан, 200 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ, сүрүн хапытаалга инвестициялааһын эмиэ икки бүк кэриҥэ үрдээтэ. 2018 сүүрбэ сылга 4 триллион курдук үп инвестицияланна. Биһиги дьиҥнээхтик бэйэбит сирбитигэр бэйэбит үлэлээммит бу бородууксуйа оҥороммут бэйэбит холобура благосостояниебытын тупсарыахтаахпыт диэн. Ити стратегическай вопростарга билигин бу кэлэр бириэмэҕэ хаҥа стратегия диэн ыһыла олоруйар диэн буолла. Урут кыһылтан 36 сылга диэн. Уонна тимэханаабар бу билиҥҥи условияны барытын хайда эрэ гынан сөптүк көрөн стратегияҕа уура ута үрдүгэр ууран уларытыылары киллэрэргэ бүгүҥҥү мунньах сөптөөх буолла дии саныыбын. Муравьев Амурскай 2030 программаҕа бырайыактары көмүскээһин түмүктэннэ Уһук Илин сайдыытын министиэристибэтиттэн, регионнар губернатордарыттан уонна үрдүк үөрэх кыһаларын бэрэстэбиитэллэриттэн турар экспертэр күн устата аҕыс тематическай бөлөххө уопсайа 58 үлэни сыаналаатылар. Муравьев Амурскай 2030 программа 2022 сылтан судаарыстыбаннай сулууспаҕа уонна Уһук Илин итиэннэ Арктика институттарын сайдыытыгар кадрдары бэлэмниир соруктаах олоххо киирэр. Үөрэх тоҕус модулунан биир сыл устата ыытыллар, ол иһигэр былаас бары таһымыгар стажировка, прикладной проектары оҥоруу, итиэннэ үлэлии барыахтаах регионнарын култууратын, устуоруйатын чинчийии киирэр. Амурская областька сылдьыбыппыт, Кытайга баран үөрэммиппит, Еврейская автономная областька үс арааһынай стажировка буолбута, федеральнай, региональнай, муниципальнай арааһынай тректор бааллар, лекциялары да ааҕаллар, наставниктардаахпыт даҕаны, маннык стажировкаларга да сылдьабыт. Ол иһин бу маннык программалар олус туһалаахтар. Киһи биир сыл иһигэр араас регион опытын барытын түргэн баайдык үөрэтэн кээһэр. Биһи проектпыт бу Биробиджан куоратка уонна те регионҥа туризмы сайыннарыы диэн. Холобура, бу регион аттытыгар Кытай баар, маннык атын регионнартан киһи бөҕөтө Владивостокка айаннаан иһэн эмиэ Биробиджанга сылдьан ааһаллар. Ону буоллаҕына туризмы сайыннарарга стратегия туризма бэлэмнээбиппит. Өрөспүүбүлүкэҕэ транспорт министиэристибэтэ Дьокуускай куораттан улуустарга сэттэ хайысханан маршрутнай автобустар сырыыларын хааччыйар. Ааспыт сылга бу хайысхаларынан барыта 24 тыһыынча рейс оҥоһуллан, 1 мөлүйүөнтэн тахса киһи автобус өҥөтүнэн туһаммыт. Ол иһигэр Чурапчы уонна Горнай улуустарыгар үлэ хайдах барарын кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Горнай улууһугар Дьокуускай Бэрдьигэстээх хайысханан сылдьар маршрутнай автобус 2022 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүттэн сырыытын саҕалаабыт. Бастаан утаа күн ахсын пассажирдары таһар эбит буоллаҕына, кэлин арый аччатан нэдиэлэҕэ биэс күн буолбут. Улуус олохтоохторо киин куоракка кэлэр-барар айаннара чэпчээн, махталлара улахан. Холобур, биһи автобуһунан түөрт оҕобун кытта бардахпына, биир проездпыт үс тыһыынча буолар. Онтон такси өҥөтүнэн туһаннахпына, уже алтаҥаар тыһыынча буолар. Ол иһин биһи дьиэ кэргэммитигэр ити олус туохтаах ночооттоох буолар. Аҕам буоллаҕына диализный центрга эмтэнэр куоракка. Онно нэдиэлэ аайы автобус өҥөтүнэн туһанар. Уонна бэйэм эмиэ улахан кыыһым студентка. Кини эмиэ кэлэригэр барарыгар автобус наһаа наадалаах. Оттон Аллараа Бэстээхтэн Чурапчыга дылы федеральнай трасса толору асфальт суолланан, Чурапчы улууһугар 2023 сыл муус устар 26 күнүттэн Республика күнүн даҕатан бастакы рейс оҥоһуллубут. Кыһынын автобус Дьокуускайга тиийэ барар, өрүс суола сабылыннаҕына маршрут Аллараа Бэстээххэ дылы уларыйар. Инники автобус Бэстээххэ хонор эбит буоллаҕына, улуус өттүттэн бииргэ үлэлэһэн, суоппардар хонор сирдэрин хааччыйан, автобус базатын тэрийэн быйылгыттан графигы олохтоохторго табыгастаах гына уларытан биэрдилэр. Манна буллаана бу икки автобуспут Чурапчыга базаланар буолунда. Бу манна буллаана дьоҥҥо туһалаах буоллун диэммит биһиги киэһэ графигын улартаммыт киэһэ 5 чаастан төннөр оҥордубут. Ол ол оннугар бу хуопардар Чурапчы манна базаланар буолаллар. Ол курдук бу манна Чурапчы урукку хонтуоратыгар кэлэн бу манна стоянкалыттан манна баар буолуо. Онно хуопардар манна Чурапчы иһигэр квартираҕа олорор буолаллар. Квартира, однокомнатная квартира благоустроена. В шаговой доступности медпункт для прохождения предрейсового осмотра. Все рядом. График с 8 утра с Чурапчи и в 17 часов с Нижнего Бестяха. Для местного населения, да, будет удобно. Будет успевать в город съездить и обратно вернуться. Автобус Бэстээххэ аара баран иһэн Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас Алта нэһилиэгин сороҕун таһынан, сороҕун иһинэн киирэн ааһар. Ол эрээри автобус тохтобула баар эрэ нэһилиэктэриттэн пассажир ылар кыахтаах. Онон инники өттүгэр бу таарыйар нэһилиэктэргэр остановкалары туталлара буоллар диэн олохтоох нэһилиэнньэ баҕа санаатын этэр. Анна Семенова, Нарьяна Бурцева, Михаил Мордовской, Михута, Чурапчы, Горнай. Сааскы халааны куттала суох аһардыыга үлэ салҕанар, өрүстэргэ гидрологическай балаһыанньаны кэтээн көрүүгэ 213 гидропост үлэлиирэ былааннанар. Өлүөнэ, Халыма, Бүлүү, Алдан уонна да атын өрүстэргэ муус харыыта тахсыбатын туһугар хараардыы эрбээһин үлэтэ ыытыллар. Күн бүгүн 4,1 километр усталаах мууска 800 гектартан тахса иэннээх сиргэ үлэ ыытылынна. Сыл устата элбэх хаар түспүт, өрүс уута таһымныан сөптөөх сирдэргэ Нам, Хаҥалас улуустара итиэннэ Халыма бөлөх оройуоннара киирсэр. Анал байыаннай дьайыыга сырдык тыыннарын толук уурбут уолаттар ааттарын үйэтитиигэ Бүлүү улууһугар сүрүн болҕомто ууруллар. Ол курдук гвардия младшай сержана, хорсунун иһин уордьан кавалера Александр Бубякиҥҥа анаммыт тэрээһин кини үөрэммит Иван Кондаков аатынан сүгэр Бүлүүтээҕи гимназияҕа ыытылынна. Александр Бубякин аҕыс сыл Николай Саввич Кондаков аатынан үһүс нүөмэрдээх орто оскуолаҕа үөрэммитэ. Онтон салгыы гимназияҕа туттарсан, 11 кылааһы онно түмүктээбитэ. Элэккэй дууһалаах, бэйэтин кыанар лидер хаачыстыбалаах, оҕо эрдэҕиттэн патриотическай иитиилээх буолан, дойду туһугар диэн бэйэ баҕатынан хантараак баттаспыта. Хомойуох иһин, 2024 сыллаахха 36 эрэ сааһыгар сылдьан, сырдык тыына быстыбыта. Урут армияттан сыыйыллыбыта бастаан барарыгар. Били маякка тиийэн армия бараары дьааран тохтообута. Дордору Вьетнам. Онно кыра дааттан военный инту хөбүлүүр быылаах. Түөрт буоланнар боевой задание киирэн бараннар то ол туохха эрэ түбэспиттэр. Онно барыларын ранее булбуттар. У меня легкое ранение. Парней забирайте диэбит. Ону бэйэтэ хаалан баран аны то ону хасыныыр ду өйүнүөр ду таарбыттар этэ. Бары өттүнэн холобур буолар буойун аатын үйэлэргэ ааттатар сыалтан 2019 сыллаахтан гимназия иһинэн тэриллибит Беркут байыаннай патриотическай кулуупка кини аатын чиэстээн, бочуоттаан туран иҥэрдилэр. Биһиги быйылгы сыллааҕы былааммытынан бу Александр Семенович Бубякин аатын Беркут отрядка иҥэрии буолар. Онтон салгыы биһиги биир выпускникпыт Владилен Васильевка кини аатын эмиэ анал юнармейскай класска иҥэриэхтээхпит. Билигин онтон оскуола оҕолоро барыта юнармияҕа киирэллэр. Онтон биэс урдук уолаттарбыт ааттарын үйэттэн үйэҕэ үйэтитэн иһиэхтээхпит. Беркут байыаннай кулуупка 25 оҕо хабыллан дьарыктанар. Онус кылаас үөрэнээччитэ Павел Митин иккис сылын кулууп хамандыырынан талыллан, оҕолору түмэн араас таһымнаах күрэхтэргэ кытталлар. Быйыл бу Зарница 2.0 күрэх уже үһүстээн ыытыллар. Ону быйыл хаҥа бастаабыппыт. Миэстэлэ сүппүт. Абсолютный победитель буоламмыт бу хоторунан республиканскай этапка барыахтаахпыт Горнай улууска Бэрдьигэстээххэ. Билигин күүскэ дьарыктана сылдьабыт күн аайы. Уонна кини Бубякин Александр Семенович аатын күүскэ көмүскүөхпүт. Тэрээһиҥҥэ Александр Бубякин чугас дьоно, доҕотторо, учууталлара, улуус дьаһалтатын салалтата кыттыыны ыллылар. Бэлиэ түгэҥҥэ кини аҕатыгар Семен Бубякиҥҥа Арассыыйатааҕы «Саллаат аҕата» диэн мэдээли туттардылар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Оттон Саха тыйаатырын волонтердара Москуба уонна Москуба уобалаһын байыаннай госпиталларыгар биэс күннээх десаны тэрийэн Саха сириттэн төрүттээх бааһырбыт байыастары көрүстүлэр. Уопсайа 11 госпитальга, Бэс Чагда санаторийга эмтэнэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар Сергиев Посад, Вороновскай курдук тэйиччи сытар реабилитационнай кииннэргэ тиийэ сырыттылар. Саха сирин бэрэстэбиитэлистибэтин иһинэн үлэлиир остолобуойга национальнай ас-үөл буһаран Түөрдонтон тахса байыаска тыйаатыр кэлэктиибэ хомуйбут эттэриттэн, отонноруттан, төрөөбүт дойдуларын, алаһа дьиэлэрин сылааһын санатар кэһии туттардылар. Саха тыйаатырын кэлэктиибэ волонтердар хамсааһыннарыгар кыттыһан, 2022 сылтан саҕалаан үлэлэрин сырдатар хаартысканан быыстапканы туруордулар. Биһиги бу бэйэбит коллективынан эрэ буолбакка, манна спектакльлары көрө кэлбит көрөөччүлэр эмиэ тэҥҥэ биһигини кытта баайаллар. Ол үлэни барытын Варвара Егоровна Парфенова диэн үрдээх үчүгэйдик бэйэтигэр эппиэтинэс ылан, бэйэтигэр ирдэбил туруорунан салайа сылдьар. Уонна бу выставканы эмиэ кини бэйэтэ көҕүлээн оҥорбута. Ровно ол бириэмэҕэ Саха театра улуустарга гастролга барбыттара. Ол иһин буола биһиэхэ спектакльлэр иһин буолбаттар этэ. Аха, ол иһин буоллаҕына бэйэбит бөлөх хомунаммыт, Москва бараммыт ол эбээлэргэ передышка оҥоруохпутун хэп дуо диэн хэп. Ол иннигэр буоллаҕына ас хомуйуоххайын диэн этии киллэрбиппит. Ону түргэн баайдык театр үлэһиттэрэ бары дьиэлэриттэн ким үстүү-түөртүү киилэ эт аҕаланнар, уопсайа 100 киилэ аспытын эрдэ ыыппыппыт. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда уонна адаптивнай физкультура киинин эр санааланыы бырайыага анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин реабилитациялыырга көмөлөһөр, күннээҕи олохторугар төннөргө өйөбүл, тирэх буолар. Бүгүн бэтэрээннэргэ бэйэлэрин спортивнай суолларын паралимпиецтар Степанида Артахинова уонна Алена Дмитриева кэпсээтилэр. Ону таһынан уолаттарга хары баттаһыыга, пауэрлифтиҥҥа, итиэннэ олорон эрэ волейболга маастар-кылаастары ыыттылар. Байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин спортка сыһыарыы 2023 сылтан саҕаламмыта. Бырайыак бастакы кыттыылаахтара Арассыыйа, өрөспүүбүлүкэ таһымыгар номнуо ситиһиилэрэ үгүс. Бастакы манна мероприятиебыт 2023 сылга буолбута. Бу ветераннарбытын анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытта көрсөммүт, бу кинилэри спортка кыттыһыннара сатыыбыт. Онон бу бүгүн буллаҕыныттан уже үһүс мероприятие буолар була диэбит да. Холобура, үс сыллааҕы бастакы кыттыбыт уолаттарбыт бүгүн үчүгэй результаттаахтар, спортунан постоянно дьарыктаналлар. Уоннаттан бу Дальневосточнай округпут онно Всероссийскай финалга кыттаннар призовой миэстэлэрдээхтэр. Арассыыйа Ис дьыалаҕа министиэристибэтин бэтэрээннэрин хамсааһынын 35 сылыгар Саха сирин бэтэрээннэрин чиэстээтилэр. Ис дьыала министиэристибэтин отучча бэтэрээнэ бу күн үөрүүлээх быһыыга-майгыга түөскэ кэтиллэр бэлиэлэри тутта. Хамсааһын чилиэттэрэ спортивнай, култуурунай уонна да атын тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кытталлар. Бэтэрээннэр оскуолаларга патриотизм уруоктарын ыыталлар, эдэр үлэһиттэргэ сүбэ-ама биэрэллэр, уопут үллэстэллэр. 2017 сыллаахтан сүүрбэ сыллаахха дылы 2023 сыллаахха дылы бу ветеранскай организацияны салайан олорбутум. Курдук биһиги ол хаҥана юбилейнай даталары бэлиэтээбиппит ис дьыала органнарын тэриллибитэ 100 сыла буолбута Аха сирин киэнэ, онно Россия киэнэ Оннук курдук ити честь и доблесть диэн бу Россия бүтүн Россия үрдүнэн ааһар дальневосточный этабын бу именно Саха сиригэр оҥорбуттара. Улахан мероприятие этэ, онно достойно службалаабыт ветераннары, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбит сотрудниктары игин награданан правительственнай, государственнай наградалары туттартааһын буолбута. Сонуну салгыыбын. Бүгүн Дьокуускай аэропорда улахан эпидемияҕа бэлэм буолуу үөрэҕин ыытта. Үһүйээн быһыытынан Якутия авиахампаанньа Харбинтан көтөн кэлбит рейсин биир пассажира холераҕа сутуллубут буолуон сөп диэн экипаж диспетчергэ биллэрбит. Самолет балыыһаҕа түспүтүн кэннэ ыалдьыбыт пассажиры тута стационарга илтилэр. Атын пассажирдары уонна экипаһы хонтуруоллуур, самолету дезинфекциялыыр туһугар самолеттан түһүүнү тохтоттулар. Тустаах үөрэххэ судаарыстыбаннай уорганнар, карантиннай пункт исписэлиистэрэ, аэропорт үлэһиттэрэ, полиция уонна быраастар кыттыыны ыллылар. Бу ыарыы билигин аан дойдуга тыҥааһыннаах тыҥааһыннаах эпидситуация буола турар. Ол иһин Бу билиҥҥи кэмҥэ сырыы, туризм хайдан турар кэмигэр бу ыарыы кэлиэн сөптөөх диэн прогноз баар. Онон бүгүн бу үөрэхпитигэр бу службаларга туох оценка биэрэр диэбит. Горнай улууһугар Сардаана уһуйааҥҥа дьиэ кэргэн национальнай бырайыак тосхолунан хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ саҕаланна. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. 1998 сыллаахха үлэҕэ киирбит улуус киинин биир улахан Сардаана оҕо уһуйааныгар 38 сыл иһигэр улахан өрөмүөн үлэтэ ыытыллыбатаҕа. Түннүк уларыйыыта, тимир күрүө тутуута, фасад өрөмүөнэ курдук кыра үлэлэр ыытыллыбыттар. Холобура, чоҕуна бу биһиги сааппыт буоллаҕына аллара этааһа, ол аата үс группа, үс хос барыта муостабыт маһынан турар. Ол кыычыгыраан-хаачыгыраан этэргэ износ барда. Эмэҕирэр даҕаны мас үйэтэ уһуоҕа биллэр. Көрүдүөрбүт эмиэ барыта туох мас көрүдүөрдээхпит муостата. Ону барытын билиҥҥи тугунан технологиянан стяжка буолар, линолеум буолар, тыаһаабат, ууһаабат буолар. Уонна кыралаан частично коммуникация, сантехника өттө эмиэ айгыраата, ону эмиэ уларыталлар. Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак. Тосхолугар сөп түбэһиннэрэн, уһуйаан кэлэктиибэ, улуус дьаһалтата, үөрэх салаата бииргэ үлэлэһэннэр былырыын сайаапка түһэрбиттэрэ. Ол түмүгэр федеральнай уонна муниципальнай бюджеттан биэһинчэ мөлүйүөн солкуобайдаах үп көрүллүбүтэ. Улахан үлэ барбыта. Смета суоттаһынтан саҕалаан, ону тэҥинэн туох баҕарарбытын учуоттаан, туох наадатын хаамай бастакытан бастатан туран оҥоһуллуохтаах диэнтэн уонна бу бүтэһигэр дизайҥа ылытыйа төрөппүттэрдиин, баспытааталлардыын бары үлэлэспиппит. Докумуоннары барытын ситэрэн сөпкө толорон хаччы да копейка ааҕыллан диэбиккэ ылы уонна хайыыбыт. Билигин буллаҕына срогунан бу демонтажтар апрелиттэн саҕаланнылар. Күн бүгүн уһуйаан оҕолоро түөрт сиринэн иитиллиини, үөрэтиини ааһаллар. Ол кэмҥэ өрүмүөн эбийиэгэр үс этээһинэн хомунуу, көтүрүү, балаһаакка бэлэмнээһинэ. Атырдьах ыйын ортотугар үлэ түмүктэниэхтээх. Михаил Мандушка Михута, Горнай. Бүтүн Арассыйатааҕы үлэ дьаарбаҥкатын эрэгийиэннээҕи түһүмэҕэ Саха сиригэр буолла. Дьокуускайга тэрээһин Арассыйа мин историям түмэлгэ ыытыллан, киэҥ хабааннаахтык тэрилиннэ. Баҕардаххына дьиэтэ тутан дьэндэт, суолу-иистэ оҥор учууталла, дьону эмтээ, томтоо, алмааһы кырыыла, көмүс сууй тэрээһиҥҥэ ол иһин саастаах эдэр да өттө тоҕо анньан кэлэн ыҥырыа уйатын тоҕо тардыбыт курдук буолла. Бүгүн 5000 үлэ миэстэтигэр ыҥырдылар. Бүгүҥҥү дьаарбаҥкабыт буоллаҕына, нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ 35 сылыгар ананан ыытылынна. Маны бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 35 улуустарбытыгар барытыгар буолла. 5 тыһыынчаттан тахха үлэ миэстэтэ, үс сүүстэн тахха үлэ биэрээччитэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Ото Дьокуускай куоракка оҕоһуонча үлэ биэрээччилэр уонна үстэн тахха тыһыынча үлэ миэстэтин иһитиниллэр, көтөтүллэр. Тутууга, суолу оҥорууга промышленнай компанияларга идэлээх үлэһиттэр уонна рабочай илии былдьаһык машинистары, техниканы көрөр-истэр дьону, суоппардары күүтэллэр. Эдэр эрчимнээх дьон тиийэрэ ордук көдьүүстээх дииллэр. Бүлүүгэ газ добывайдыыбыт. Кыһыл Һыырга. Ол онно биһи үлэһиттэрбит көһөн да кэлиэхтэрин хэптэр, олоруохтарын да хэптэр Кыһыл Һыырга вахтаннан да кэлиэхтэрин хэптэр. Үчүгэй баай вахта графикпыт 15 на 15, либо 4-5 эрэ күн үлэлиибит. Слесарьдар, автоэлектриктар, ынырыктык биһиэхэ наадалар. Икки хабыс-саҥа общага туруорбуппут, онно же душтар, кухнялар, барыта хабыс-саҥа ремонт, интернет, связь барыта баар. Үлэҕэ түргэнник киирэргэ психологтар сүбэлээтилэр, бэйэ дьыалатын хайдах туохтан саҕалыыры быһаардылар. Оттон охранник үлэтин көрдүүбүн. Бэйэм инвалидностаахпын, инсультаабытым. Ото трудовой книжкам паспорым, ол биһиги документ бар. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буоларыгар национальнай барыл туһалыыр кадрдар диэн бырайыакка хапсыбыт дьон араас идэҕэ босхо үөрэнэллэр, курстарга суруйтараллар. Бу машинист бульдозера, экскаватора, машинист башенного крана үөртэбит босхо. Ол үрдүнэн сварщик эмиэ бар. Икки иһигэр киһи үөрэнэр уонна үлэ булан биэрэбит ол үрдүнэн өссө. Быйыл 200 квоталаахпыт. Былырыын биэһин этэ, бартын хаппыппыт. Быйыл эмиэ оттон бартын хабар былааннаахпыт. Идэни таба тайаныы таһаарыылаах стилээх үлэ мэктиэтэ ол иһин идэ фестивалын тэрийдилэр. Сестринское дело диэн хайысханан үөрэнэбит. Онно бу манна кэлэммит биэс мастер-класс көрдөрдүбүт. Суһал көмө, холобур, бу хаан тохтотууга хайдах бэрэбээскилэри уурарга, шинаны хайдах туттарга. Үлэ дьаарбаҥката бүтүн Саха сирин хабан туһалаахтык ааста уонна аны бэс ыйыгар тэриллиэҕэ. Екатерина Мостова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Аммаҕа социальнай хантараак нөҥүө 2023 сылтан бэйэ дьыалатын арыммыт дьон быыстапка-дьаарбаҥканы тэрийдилэр. Олохтоохтор улуустааҕы социальнай көмүскэл биир кэлим киинин программатыгар кыттан, бэйэ дьыалатын тэриннилэр. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатыгар, туризмҥа уонна да атын салааҕа. Аммаҕа социальнай хантараак түһэрсэн үлэлии-хамсыы сылдьар дьон социальнай хантараак дьиэ кэргэн дохуоттаах буоларыгар бигэ тирэх диэн быыстапка-дьаарбаҥкаҕа кыттыыны ыллылар. Маннык тэрээһин үлэ түмүгүн көрдөрөн икки сылга биирдэ ыытыллар. Быйылгы дьаарбаҥкаҕа 2023-25 сылларга көмө харчы ылбыт бэйэ дьарыктаахтар кэлэн кыттыыны ыллылар. Уопсайа 2023-25 сылларга бу социальный контракт ыланнар 135 ыл ыал билигин биһиги улууспутугар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бу сылтан саҥа туох биир хайысха киирдэ. Бу специальный военный операцияҕа кыттыыны ылбыттарга бу бэйэ дьыала арыныытыгар диэн эмиэ туспа хайысха баар буолла. Сыл аайы Амма олохтоохторо социальнай хантыраакка көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук Соморсун нэһилиэгиттэн ордук элбэх ыал судаарыстыба өйөбүлүн ылан бэйэ дьыалатын тэриннэ. Үрдэ элбэх киһи көмө ылан туһаннылар. Ол курдук предпринимательство өттүн буоллун, тыа хаһаайыстыбатын өттүн буоллун. Предпринимательство өттүгэр оттон туризм курдук услугалары, Ону таһынан та ЛПХ өттүгэр эмиэ үрдээх элбэх киһи ыланнар, көдьүүстээхтик үлэлии сылдьаллар. Аны тордунан дьарыктаммытым уже онус сыла буолан эрэр. Хэп бэйэм дьиэбэр кондитерскайдаахпын, оттон туох соцконтрагынан ылбытым. Бу соцконтракт баар буолан биһи бэйэбит күүспүтүнэн астыы сылдьар дьоҥҥо отун сүрдээҕин көмө буолар диэххэ наада. Сатаҕай олохтооҕо Гаврил Васильев икки сыллааҕыта хаһаайыстыбатын кэҥэттээри өйөбүл ылан эбии ынах сүөһү атыыласпыт. Күн бүгүн кини отучча төбөлөөх хаһаайыстыбаны тутан олорор. Ылбакааны ынах сүөһү ыларга диэн биэс сынаҕаламмын билигин отучча төбөлөөхпүн. Хаамын туустаттым. Үүтүм бары елбээтэ диэххэ. Бэйэм арыылаан эппин бэйэм атылыыбын. Онтон Мээндиги олохтооҕо Быйаҥнаах Дабаан Кэрэмэн уола былырыын социальнай хантараак ылан, нэһилиэнньэҕэ спутниковай тэрил нөҥүө өҥөнү оҥорор. GPS ылбытым уонна тахометр ылбытым, бэйэм кырата хачча эбэммин да земельный участоктар, там эти гектар ылаҕыллар, дьоннор. Ол пространство биллибэт була дьэ ханна хатара. Именно мин ол пространство ханна хатарын точкатын булан биэрэбин. Олохтоохтор социальнай хантараак бырагыраамата бэйэ дьыаланы тэринэргэ төһүү күүс буоларын илэ харахтарынан көрөн биһирээн тархастылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Төрүт үгэстэр уонна аныгы моһуоннар Саха сирин сокровищницатыгар Путь ювелира диэн ааттаах быыстапка арылынна. Быыстапка өрөспүүбүлүкэ биллэр ювелира Юрий Иванов үбүлүөйүгэр ананна. Экспозицияҕа биэһинтэн тахса киэргэл симэх турда. Ол иһигэр Санкт-Петербурга бүтүн Арассыыйатааҕы куонкуруска бириистээх миэстэҕэ тиксибит Дархан портсигар эмиэ баар. Дьон көрүүтүгэр кыһыл, үрүҥ көмүстэн, боруонсаттар оҥоһуктар турдулар. Итиэннэ өрөспүүбүлүкэ судаарыстыбаннай геральдикатын холобурдара, түөскэ кэтиллэр отуттан тахса бэлиэ дьон болҕомтотугар таҕыста. Быыстапка муус устар отутус күнүгэр диэри үлэлиэ. Студенный диэн алҕанах сыллаахха бурят уолу кытта билсиһэн ювелиркаҕа кини ювелирный училищены бүтэрбит этэ. Онно киниттэн үөрэнэн бу техника филиграни үөрэнэммин баһылаан кэллим. Портсигар Дархан диэн туохха кыттыбытым международный конкурска кини буоллаҕына иккис миэстэни ылбыта. Аан дойду таһымнаах балет Дьокуускайга 12 төгүлүн ыытыллар Бүтүн Арассыйатааҕы стерх балет бэстибээлэ «Сияющий камень» испиктээгинэн арылынна. Бу туруоруу саха алмаастара хайдах үөскээбиттэрин туһунан былыргы номоххо олоҕуран оҥоһуллубут. Манна классическай хореография, саха төрүт эстетикэтэ, аныгы ньымалары кытта дьүөрэлэһэр. Бэстибээлгэ аан дойдуга биллибит балет сулустара кэллилэр. Ол курдук Мариинскай уонна Большой тыйаатырдар премьердэрэ, Казань, Уфа, Улан-Удэ уонна Краснодар куораттар тыйаатырдарын бастыҥ солистара. Киэҥ далааһыннаах далааһыннаах тэрээһин туруорааччы, хореограф, Сэбиэскэй Союз народнай артыыһа академик Юрий Григоровичка ананар. Онон сыанаҕа кини аатырбыт үлэлэрин туруоруохтара. Бу туруорууга, бу спектакльгэ Аан Алахчын оруолун толоробун. Екатерина Лаврентьевна туруоруутунан бу миэхэ анаан диэн Туман сопрано куоласка анаан диэн оруол бар. Кини оруола бу удаҕаттар оҥорбут кыыстарын уонна бу үрүҥ уонна хара охсуһуута киниттэн сылтаан, кини кэлиттэн сылтаан хаһан даҕаны тохтуоһуоҕа диэн онно уордайан кыыһыран кэлэн бу кыыһы таас, күндү таас оҥорор. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, үтүө өрөбүл күннэри.